Amor, ¿has visto mi...? Pero, ¿qué haces? Creo que dejé el cargador en el coche. ¿Vienes? Hola, soy la novia. Amiga, es mi amiga. La amiga, soy su amiga. ¿No? Hola, soy Dana. Y esta era yo antes de convertirme en esto. Todo sucedió una noche en una fiesta de disfraces. Yo no quería morir. De pequeña heredé el don de mi abuela, de ver las muertes más trágicas. Yo solo quería ayudar. ¿Mami? Esa niña morirá ahogada en el río. Ay, es una simple broma, discúlpenme. Mi niña, no puedes decir eso enfrente de las personas. Pensarán que estás loca. Al crecer procuraba no decir nada, pero era difícil cuando un ser querido moriría trágicamente. Mamá, mi prima morirá atropellada por un camión de gas. Ese chico morirá por un escopetazo. Un señor supo de mi don. Escuchó la advertencia que hice de su hijo. El chico de la escopeta, ¿lo recuerdan? ¿Qué le hiciste a mi hijo? Él creyó que mentía. Así que me torturó hasta que hablara, pero no tenía que decir nada porque no le estaba mintiendo. Y mi destino fue una bala, como a su hijo. Escoger uno. Bien, probemos el olfato. ¿Qué tan malo puede ser? Hoy podrás oler todo lo que tu alma gemela. Hija, ¿quieres desayunar? Claro, mamá. Huele tan asqueroso. ¿Mi alma gemela está cagando? Amiga, ¿y bien qué escogiste? Oler lo mismo que mi alma gemela. ¡Ay, suerte con eso! Alumnos, preparen su tarea. ¡Ay, pero qué horrible huele! ¿Qué es lo que dijo, alumna? ¡Huele a pescado! ¡Odio el pescado! Creo que voy a... ¡Insolente! ¡A la dirección! Hija, baja a cenar. Ya voy, mamá. Huele a que tú cenarás pasta. Hija, preparé pasta y quiero presentarte a mi nuevo novio. Mucho gusto. Espera, ¿pasta? El novio de mi mamá es mi alma gemela. ¿Cuál prefieres? Así podría ver quién tiene su mente tan retorcida. Hoy podrás ver todo lo que tu asesino. Espera, ¿dijiste mi asesino? Procesando. Cambio procesado. Tengo su ojo. ¡Quítamelo! Y bien, ¿qué seleccionaste, hija? Ver qué hace mi asesino. Espera, ¿qué dices? Ay, es broma. Caíste. Bien, veamos qué hace. ¿Está bañando perritos? ¿Perritos? Alumnos, formen equipo de 2. ¿Y qué hará ahora? ¿Para qué es todo eso? ¿Cuerdas, cuchi? ¡Ah, está preparando mi muerte! No quiero. ¿No quiere qué, alumna? ¡Morir! Aquí no puede pasar nada. Hija, baja a comer. No ha salido del cuarto. ¡No lo haré! Mi vida está en peligro, papá. ¿Qué dices? Puedo ver lo que mi asesino hará y él ahora está... ¿viéndome? ¿Eres tú? ¡Mis gemelas! Ya tienen 18. Ahora pueden comenzar a elegir quién será feliz. ¿Feliz? Así es, cariño. A cada gemela a los 18 se les otorga el privilegio de poder escoger quién de las dos será feliz. Me encanta. Genial. ¿Quién va a ser feliz hoy? ¿Tu hermana o tú? Mi hermana. Es la primera vez que escojo, así que me escogeré a mí. A mi hermana la puedo escoger otro día. Eli, ¿quieres salir con nosotros? Claro. ¿Puedo ir con ustedes? No, lo siento, solo queremos salir con Eli. Está bien. ¿Quién va a ser feliz hoy? ¿Tu hermana o tú? Escogeré a mi hermana. Ay, no puedo escoger hoy a mi hermana. Voy a salir con mis amigas. La escogeré otro día. Josette, ¿estás bien? No sé qué está pasando. De seguro es una gripe. ¿Quién va a ser feliz hoy? ¿A quién quieres controlar hoy? ¿A tu hermano o a la persona que más te critica? Veamos quién es la víbora venenosa. ¿Que la persona que más te critica llegue temprano a la escuela o pierda el bus? Le hará bien caminar. Ya me voy a la escuela, mamá. Espere, ¿qué hace? No me deje. Creo que tendré que caminar a la escuela. ¿Que la persona que más te critica repruebe el examen o lo apruebe? Ay, da igual que repruebe. Señorita Dana, espero estudie mejor. Ha reprobado su examen. Pero... un momento. Ay, por favor, no soy la persona que más me critico. Ay, no sirves para esto. No eres capaz, admítelo. Eres una inútil. Das lástima. ¿Que la
la persona que más te critica vuelva a amarse o vuelva a odiarse. Fobia encontrada, pupafobia. Todo comienza así. Mami, hoy es mi cumpleaños. Y mira lo que compré, hija. Este títere para ti. ¡Ay! ¿Qué es eso? No lo quiero, da miedo. Amiga, no me creerás, pero Alex me invitó al museo de títeres. Ya veo. ¿Acaso te odia? Oye, no porque a ti te dé miedo, se supone que a mí también. Ya lo sé. Disfruta. Bueno. Amiga, ¿podrías venir por mí? Me dejó plantada. ¿Estás bromeando al museo de los títeres? Por favor, es noche, no quiero estar sola aquí. De acuerdo, ya voy. Emma, ¿dónde estás? Hola, ¿le gustaría un títere? ¿Pero qué? No quiero. Esa noche Emma fue raptada por ese loco de los títeres. ¿Cómo lo sé? Porque él hizo lo mismo conmigo. Me hizo parte de su colección. Hola, mi nombre es Dana y soy hija del sufrimiento. Mi trabajo es hacer que los humanos la pasen mal. Realmente no es tan malo como suena. A veces las personas necesitan romperse para volver a florecer. O al menos eso dice mi papá. ¿Ven a esa pareja de ahí? Pues yo haré que no se sientan felices juntos y se separen. Creo que deberíamos terminar. Lo sabía que esto pasaría. Vamos, bebé, llora. Ver a un bebé llorar siempre me sube el ánimo. O cuando un ser querido debe fallecer, yo hago que las personas sufran por ello. Por favor, no. Y la verdad es que es la única emoción que puedo transmitirle a los humanos. Señorita Dana, ¿pero qué hace? Encargándome de que un niño llore porque se cayó. Fue la mejor caída. Ya veo. Se le ha asignado un nuevo compañero para trabajar juntos. ¡Ah! Dígame que es el hijo del pánico. O el hijo de furia. Ay, siempre he querido conocerlo. En realidad soy el hijo de la felicidad. Ay, yo. Dentro de estas cajas hay un premio. De acuerdo, quiero esta. Para reclamarlo tendrás que completar los siguientes corazones. ¿Eso qué significa? Para completarlos tendrás que besar a la persona que te indique. Estás bromeando, ¿no? ¿No? Bien, ¿qué tan malo puede ser? Solo es un beso, ¿no? Señorita, a su salón, ahora. ¡No te pases! ¿Me escuchó? Lo siento, director. ¡Mua! ¿Pero qué le sucede? Llamaré a sus padres. Ay, no sea exagerado, solo fue un besito. Váyase ahora. De acuerdo. Mamá, hermana, quiero presentarles a mi novia. Mucho gusto, yo soy su hermana. Te daré un saludo especial. ¡Mua! Hermana, ¿pero qué haces, mamá? Estaba probando cómo besa y besa bien, te conviene. Mucho gusto. Ey, Dana. Ah, no, por supuesto que no. No besaré al que me rompió el corazón. Premio cancelado en... Bien. ¡Mua! Sabía que no me había superado. Tú cállate. Atracción. Ojalá me toque suerte. Muerte. Lo lamento, tu familia tuvo un accidente de coche. Nadie sobrevivió. ¿Quieres jugar conmigo? Claro. ¡Se va a caer! ¡Cuidado! Alumnos, armen parejas para el proyecto. Paloma, tú lo harás sola. ¿Entiendes por qué, cierto? ¡Ahí viene! ¡Aléjense! ¡Qué miedo! Daña a quien sea que se le acerca. ¡No la miren! ¡Es peligrosa! Alumnos, tenemos a un nuevo compañero. ¡Qué radiante! Alumno nuevo, forme pareja con alguien. Hola, ¿quieres ser mi pareja? No. Mira, te puedo hacer daño. No le puedes hacer daño a una persona que atrae vida. Escoger uno. Creo que este será interesante. Hoy deberás tocar todo lo que tu alma gemela o no podrás conocerla. ¿Que empiece la acción? Alumnos, escojan pareja. ¿Tú conmigo? ¡Claro! Ay, de verdad, lo siento. ¡Ay, maestra! ¡Dana es una pervertida! Señorita, a la dirección. Pues, ¿qué andabas haciendo, Esto es genial. Hija, ¿pero qué haces? En realidad no soy yo, es complicado. De acuerdo, espero que todo salga de ahí. Mamá, no es divertido. Mamá, hermana, ella es Tina, mi novia. Pasa, preciosa, quédate a cenar. Tina, ¿podrías pasarme el salero, por favor? Claro, aquí tienes. ¿Tú? Permiso. No entres en pánico, solamente la novia de tu hermana es tu alma gemela. Análisis realizado. ¿Tan rápido? Tu don asignado será... curar cualquier tipo de dolor de las personas. Veamos cómo nos va.
¿pero qué pasa? Creo que me divorciaré de tu padre. Creo que puedo ayudarte. ¿Pero cómo hiciste eso, hija? Ya no siento nada. Así que puedo quitarle su dolor y pasármelo a mí. ¡Ah! ¡Ayuda! ¡Mi rodilla! Tranquilo, te ayudo. ¡Duele! Hermana, me duele mucho. ¿Pero qué pasó? Tranquila, te lo quitaré. Mi pecho, me duele. Jess, ¿puedes cortar las papas? ¡Auch! Creo que acabo de cortarme mi dedo. ¿Qué? ¿Pero cómo crees? Ay, ven, te ayudo. ¿Pero qué hacen aquí todos? Supimos lo de tu perro. Quisimos acompañarte en tu dolor como tú nos ayudaste al nuestro. Escoger uno. Probemos con este. Procesando. Cambio realizado. ¿Tengo ojos de lagarto? Con estos ojos podrás ver qué peligro corres. De acuerdo. Hola, mamá. Saldré un rato. Te envenenará en la cena. Vuelve pronto, hija. ¿Sabes qué, mamá? Creo que me quedaré a dormir en casa de una amiga. ¡Ay, pero qué bonito gatito! Al acariciarlo te rasguñará. Vamos, no puedes saberlo todo. Disculpe, señorita, le mandaron esta bebida. Uy, mi favorita. No la tomes, tiene sustancias extrañas. ¿Sabe qué? Mejor devuélvasela. Demonios, ya es demasiado tarde, tengo que irme. No subas en ese taxi, serás secuestrada. De acuerdo, gracias por avisar. Jess, por aquí, ¿lista para irnos? No corres ningún peligro. Ay, por fin, dulce hogar. ¿Qué puede salir mal? No entres a casa, hay un asesino dentro. Tengo que contarte algo. Yo también. A la de 3. 1, 2. 3. Tengo Estoy novia. enamorada de ti. ¿Qué? Creo que debería irme. Ella es muy suertuda. Espera. Perdón. Escoge a una persona. Veamos de qué se trata. El día de hoy podrás seleccionar un outfit del armario de tu hermano. No es posible, nunca me deja usar su ropa. Hija, ¿estás lista? Llegarás tarde a la escuela. Ya voy. Veamos, quiero este. Esto se ve súper lindo. Ay, todos lo amarán. Hermana, un momento, ¿dónde conseguiste eso? ¿Quién? ¿Yo? ¿Adiós? Bueno, veamos qué más hay. ¡Achá! Espera, este no era, aunque está suavecito, pero no quiero este. Definitivamente mucho mejor. Me encanta, gracias. Hey, Dana, ¿te gustaría salir conmigo? Claro, solo espera un momento. Ponme algo bueno. Es hermoso, pero probemos con este. Pero este parece como cuento de hadas, me encanta. Ahí estás, deja de usar mi ropa. Fobia encontrada, ofidiofobia. Todo comienza así. Vamos, llama a tu padre. Tu hermana fue mordida por la serpiente. ¿Estará bien? Solo ve por tu padre. Amiga, siento mucho tu pérdida. Mamá, lo siento, nada de esto hubiera pasado si no hubiéramos ido y... Por algo te dije que estaba prohibido. Tú deberías estar en el lugar de tu hermana. Ella era mi todo. Mamá, perdón. Después de lo sucedido con mi hermana, no superé el miedo a las serpientes. No podía. Mira lo que compré, hija. ¿Pero qué rayos te pasa, mamá? ¿Sabes que me dan miedo? A tu hermana le encantaban. Mamá, ¿puedes perdonarme? ¿Cómo? Si me arrebataste lo que más amaba. Pero yo me encargaré de que pagues. Esa noche mi mamá llegó muy tomada para armarse de valor. Colocó la serpiente más venenosa en mi almohada y terminó con su venganza. Hoy cambiarás de vida con un... vagabundo. Espera, ¿qué dijiste? Procesando. Cambio exitoso. ¿Pero quién se supone que soy? No sé nada de la vida de este hombre. Descúbrelo. Máquina inservible. Tengo hambre. Veamos. No hay ni un pesito. Bien, tomemos otras medidas. ¡Hey tú! ¡Atrápenlo! ¡Se roba mi pan! ¡Matanga, dijo la changa! Creo que puedo quedarme aquí un rato. ¡Quítate de aquí, mugroso! ¡Sinvergüenza! ¡Óigame, señora grosera! ¡Llamaré a la policía! ¡Pues hágalo! No, mejor no. Ya me voy. Creo que puedo dormir un poco aquí. ¿Pero qué es ese olor? Un momento. ¿Ese perro se orinó en mí? Suficiente. Tengo que ayudar a este señor a descubrir quién es. No puede vivir así. Veamos. Aquí hay una foto. ¿Por qué tiene una foto de mi mamá conmigo de pequeña? No es posible. Mi papá murió cuando estaba chiquita. ¿No?
Te digo algo, ¿qué? Me tienes hasta la madre. ¡Wow! ¡Eso quería decir! No hay peor pareja que nosotros dos. ¡Sí! ¡Nosotros dos! Los dos somos bipolares, también somos un desmadre. Eligiendo accesorio. ¡Auch! Oye, ¿eso era necesario? El don de hoy será poder desear lo que quieras siempre y cuando tengas la bolsa. En este caso, el golpe queda olvidado. Hola, mamá. Entonces, sobre la fiesta de hoy, Ya te dije que no irás. en ese caso, deseo que me dejes ir. Ah, y quiero las llaves del coche. Toma, hija, diviértete mucho. Alumnos, ¿listos para el examen? Deseo aprobar el examen sin hacerlo. Señorita Dana, usted no tendrá que hacerlo. Ya acreditó. Amiga, ¿ya viste? Esa chica tiene la misma blusa que tú. No por mucho. Deseo tener otra blusa. ¡Ah! ¡Esto es genial! Amiga, ahorita vengo. Voy a buscar a mi novio. ¿Dónde está? ¡Ah! ¡Ay! Pero, ¿qué hace besando a la maestra de inglés? Veamos qué te parece esto. Deseo que mi novio... Espera, ¿y la bolsa? Han deseado tu desaparición. ¿Pero qué? ¡Ah! Fobia, coidofobia. Todo comienza así. Solo es un payaso, hija. Hola, pequeñita. ¿Pero qué pasa? ¿Estás bien? Tuve una pesadilla con payasos. Solo fue eso. Vamos a la feria, sería divertido. ¿Al lugar donde hay más payasos? No, gracias. Vamos, hazlo por mí, ¿sí? Hola, ¿me da un helado por...? Señorita, ¿está bien? ¿No lo vio? El payaso estaba viéndonos. No hay nada. ¿Escucharon los rumores? Dicen que hay un payaso asesino. Más vale que no te encuentre, Dana. No es gracioso, ya me voy. Vamos, solo era una broma. Payasos, malditos El payaso asesino no era un invento. Secuestraba gente que temía a los payasos, los convertía en uno y después terminaba con nuestro sufrimiento. Elegir uno. Por favor, apiádate de mí. Podrás saborear lo mismo que tu alma gemela. Allá vamos. Amiga, me huele la boca, dime la verdad. Rick no quiso besarme. ¡Ugh! ¡Ajo! ¡Odio el ajo! ¡Asqueroso! ¡Ah! ¡Huelo a ajo! No era para ti, no te vayas. ¡Ay, maldición! Bien, alumnos, hoy veremos tema nuevo. Vaya, algo bueno por fin. Disculpe, señorita. Nada. Hija, ¿cómo te fue en la escuela? Bien, mamá. Nada interesante. Bueno, al parecer mi alma gemela tiene novia y usa labial de fresa. ¡Qué suerte la mía! ¿Otra vez? ¿Que no pueden separar sus bocas o qué? Hermana, ya vámonos a la fiesta. ¡Qué lindo color! ¿Dónde lo compraste? Es mi nuevo labial de fresa. A Robin le encanta. ¡Fresa! Rayos. Por favor, ¿qué es lo que tanto miran? ¿De verdad creen que está cantando ella? Todos sabemos que usas autotune. Basta, ¿por qué no te vas con tu envidia a otra parte? Se los demostraré. ¿Dónde están los cables? ¡Aquí están! Creo que a alguien le cerraron la boca. ¡Maldición! Has sobrevivido al virus, pero no eres la misma. Todos los niños tendrán un color de acuerdo a sus habilidades especiales. Por un lado, están los verdes, con inteligencia mejorada. Los azules, telequinesis. Los dorados pueden controlar la electricidad. Los rojos, los más peligrosos, totalmente destructivos. Y por último, los naranjas, control mental. ¿Quién es ese? ¡El chico nuevo! ¡Hey, tú! Contigo yo tendría 10 hijos. Empecemos por un par. Solamente te lo digo por si quieres practicarlo. ¿Qué? Tranquilo, es broma. Bueno, ¿cuál es su emergencia? ¡Se llevaron a mi bebé! ¡Por favor, ayúdenme! ¿Dónde se encuentra? ¿Señorita? 6 años después. Mami, ¿puedo salir a jugar? Ya hemos hablado de eso, hija. No puedes salir, es peligroso. No creo que se dé cuenta. Hola, ¿eres nueva? Hola. Algo así. Me llamo Lian. ¿Quieres jugar conmigo? Ok. ¡Jovencita! ¿Qué te dije? ¡Métete a la casa
Pero mamá... Pero nada, métete. Me desobedeciste y jamás volverás a jugar con ese niño. Yo me encargaré. 10 años después. Ma, ¿has visto mi libro de la selección? Debe de estar por ahí. Búscalo. Bien, busquemos en el sótano. Este es un desastre. ¿Cómo lo voy a encontrar aquí? Bien, creo que no está aquí, así que... Espera, ¿qué es esto? Elegir 2 colores. De acuerdo. Quiero este y este. Tu cabello cambiará a esos colores con el don de saber el futuro de las personas. Cargando. ¡La la! Empecemos. Cambio procesado. Hola, mamá. Hija, ¿lista para la escuela? Futuro morirá por un accidente automovilístico. ¿Qué? ¿Qué de qué? ¿Estás bien, hija? Creo que no. Tengo que irme. No quiero este don, te lo regreso. ¡Tómalo! Lo siento, tendrás que finalizar este día. ¡Ay, por favor! Amiga, tengo que contarte algo. Creo que estoy embarazada. Futuro será madre de 8 hijos. Bueno, al menos tú no perderás el tiempo. ¿Qué dices? Nada. Hola, amor. Futuro se casará con tu hermano. Genial, seré la señora de los gatos. Hermana, ¿me prestas una blusa? Claro, tómala del... Futuro será arrestada por asesinarte. Solo por curiosidad, no eres capaz de matarme, ¿verdad? ¿Por qué lo dices? Amor, ¿has visto mi...? ¿Pero qué haces? Como ella baile con pegaderas como si fueran de plástico. Creo que ya me dio calor. De Cupido, ¿quieres ser mi novia? El hijo de Soledad está destinado a estar solo. Si acepto, todos estarán orgullosos de mí porque cambiaré su destino. Aunque durará solo 2 días. Pero no importa. Sí, acepto. Miren, es la hija de Cupido. Sí, dicen que logró conquistar el amor del hijo de Soledad. ¡Qué increíble! ¡Eso es increíble! Sí. Oye. Sí. Amiga, ¿sabes que lo que estás haciendo está mal? Shh, cállate, nadie lo sabe. Solo falta un día para que se rompa el encantamiento. Él no recordará nada, supongo. Para que esta relación se vea más real, debo tener una cita con él. ¡Hey! Hoy te ves muy hermosa. Arréglate, hoy tendremos nuestra primera cita. Entonces eso pasó. Sabes, siempre me había sentido solo, pero gracias a ti todo es diferente. Te tengo que contar algo. Bien, como hijos de sentimientos, su trabajo es hacer que las personas puedan sentirse felices y tristes. No solo una, ¿entendieron? Aburrido. No sé por qué me pusieron esta chica sufrimiento. Oye, esa chica tiene nombre. Y es mejor que te metas tu felicidad por donde te... Señorita, retírese. ¡Ay, pero él empezó! Hey, ¿estás bien? ¿Vienes a burlarte de mí? ¿De verdad no puedes sentir nada de felicidad? Por algo soy hija del sufrimiento. Pero es horrible que solo sientas felicidad dañando a los demás. Así es, pero no lo digas así. Los humanos a veces necesitan sufrir para entender. Pero solo los dejas con sufrimiento. Necesitan felicidad para seguir adelante. Mira, chico feliz, tú encárgate de eso, ¿sí? Hey, tú. ¿Qué es lo que quieres? ¿Y si logro cambiar tu forma de pensar y te demuestro que la felicidad sí es necesaria? Bien, ¿y si no lo logras? Hola, mi nombre es Dana y yo soy la hija del sol. El mundo se divide en 2 familias, los hijos del sol y los hijos de la luna. Como sabrán, ellos son nuestros enemigos. Está prohibido tener algún romance con ellos, y quien lo haga, la muerte será su castigo. Y aquí es donde comienza todo. Clase, ¿quién sabe cuál es la raíz cuadrada de 169? Yo, es 13. Eso es correcto, Dana. ¿Y cuál es la de 196? Es 14. Eso es correcto, Alec. Ash. Otra vez te he ganado en participar. En tus sueños. Y no deberías hablarme. Más bien quisieras tenerme en tus sueños. ¿Qué? Estás loco. Nunca me enamoraría de un hijo de la luna. Nunca digas nunca. Te veo luego. ¡Hey, Dana! ¿Qué quieres, Alec? Me preguntaba si te gustaría salir conmigo. No me agradas. Pero no me conoces bien. Eres un hijo de la luna, y con eso me basta. Esto es una tontería, el ser enemigos. Creí que eras diferente a los demás. Yo... Escoger uno. Desde ahora formarás parte del equipo azul. Buena suerte. ¿Pero eso qué significa? Mamá, ya llegué. Hija, ¿y bien? ¿Qué color escogiste? Azul, mamá, ¿y tú? ¿Cómo que azul? ¡Vete! ¡Ahora! Mamá, ¿pero qué pasa? ¡Fuera de la casa! ¡Vete! Jess, mi mamá me corrió de la casa. ¿Pero qué pasó, amiga? Solo le dije que escogí el color azul y... Espera, ¿qué? ¿Por qué hiciste eso, demonios? ¡Vete! ¡Ahora! ¿Pero qué está pasando? Todos los que hayan escogido el color azul tendrán 1 hora para esconderse o huir. Desde ahora.
Papá, ¿puedes explicarme qué pasa? ¿Por qué mamá me corrió? ¿Qué está pasando? Hija, tu madre me ha dicho tu color. Solo quiero que sepas que te amamos. ¿Qué es todo esto? ¿No lo sabes? ¿Saber qué? Somos como su alimento. Todos los rojos serán controlados para matar a los azules. Así controlarán la sobrepoblación. Yo voy a casarme Cuando sea más grande, señorita. vestida de blanco. Eso ya lo veremos. ¿Y tu hermana? Yo quiero un pelotero que tenga ¿Qué? Me lleva de shopping por el mundo entero. Viajes, lujos, joyas. Pero, que me deje coger. ¿Pero qué dices? Hola, soy Dana y... Sí, a nadie le interesa. Yo soy Pablo. Y un tarado también. Mira hacia abajo. ¿Qué? ¡Uy! ¡Maldito! Muy bien, chicos. Un nuevo humano será asignado para ustedes. Un momento. ¿Cómo que para ustedes? O sea, ¿juntos? Vamos, no me pongan con esta gruñona. Escucharon bien. Así que hagan un buen trabajo. Ay, espere, pero esto debe de ser un error. Su humano se siente muy triste. Que entre en depresión o que se desahogue con alguien. Oh, esta es buena. Ni se te ocurra tocar ese botón. Bien, sábelo todo. Su humano aprenderá a subirse en moto. Que se caiga o que mejor no se suba. No queremos que se lastime, así que... Oye, si no sube, nunca aprenderá. A veces uno tiene que caerse para seguir adelante. No quiero que se lastime, así que tendrás que obligarme a tocar ese botón. Eres una fastidiosa. ¡Jóvenes! Si siguen así no tendrán humano nunca más. ¿Qué? ¿Qué? Fobia encontrada. Tiene mortofobia. Todo comienza así. ¡Oh, rayos! Eso se ve espeluznante. Se lo comió todo. ¿Qué es eso? Me comeré tu cerebro. ¡Basta, mamá! ¡Alex me está molestando! Nunca me gustaron las series y películas de zombies. Creo que son aterradoras. Vamos, veamos esta película. Son los mejores zombies que han hecho. Sí. ¿Escucharon eso? Creo que ya tengo que irme. Adiós. Jovencita, ¿vienes sola? Déjeme en paz. Ese día, al llegar casi a casa, ese hombre me siguió. Serás como mi ratón de laboratorio. Por favor, déjeme ir. Nunca creí que mi fobia sería en lo que me convertiría. Lo he logrado. La humanidad tendrá un fin. Selecciona a una persona. De acuerdo. Se te otorgarán los ojos que te ayudarán a ver el futuro para cuidar de tu hermana. ¿Pero cuidarla de qué? Descúbrelo tú misma. Hermanita, ya me voy. Ya llegó el chico que te dije. Espera un momento. Hola, soy su hermana. El chico solo sale con ella porque quiere una relación sexual. ¿Sabes qué? No tiene permiso de salir, así que puedes irte. ¿Qué? ¿Pero qué te sucede? Hay que apurarnos para la fiesta. No sabía que traías compañía. ¿A qué hora llegaron? ¿Es la amiga que te conté? Su amiga la dejará sola y ebria en la fiesta de hoy. Hermana, ¿podemos hablar? Si quieres ir a la fiesta, irás conmigo, te acompañaré, ¿de acuerdo? ¡Ay, déjame en paz! ¡Ya me voy a la escuela! Al ir camino a la escuela será acosada sexualmente. Te llevaré yo, pásame las llaves. Eres peor que cuando mi mamá vivía, solo déjame sola. Solo trato de protegerte. Es un mundo difícil y no quiero perderte. Tu color de hoy será azul. Mi favorito. Con blanco. ¿Espera qué? Recuerda que una parte de tu cuerpo cambiará a ese color con algún don. Por favor, que se vea bonito. Procesando cambio. Listo. ¡Oh, por Dios, me encanta! Descubramos qué hace. Amiga, ¿te enteraste? ¿De qué? Ethan y Valeria son novios. ¿Qué? Amiga, le hubieras dicho la verdad cuando te preguntó qué sentías por él. Ay, ojalá pudiera regresar a ese momento. Dana, ¿entonces te gustó? ¿Pero qué? ¡Ah! Así que puedo moverme en el tiempo. ¡Esto es fantástico! Ethan, sí me gustas. Ahora me gustaría ir al día de mi nacimiento. ¡Felicidades! Es una hermosa niña. Ahora, quiero ir a la Primera Guerra Mundial. ¡Cuidado! ¡Una granada! ¡Ay, no! ¡Mala idea! ¡Quiero ir al año 2050! Pero no hay nada. La raza humana fue destruida. ¿Qué fue eso? Regresan al 2021. Lo siento, tu poder se ha terminado. Escoger uno. Siempre he querido ojos verdes. Procesando. Con este color de ojos podrás hacer realidad los sueños. ¡Eso suena fantástico! Bueno, solo debemos esperar a que sea de noche. ¿Es hora de dormir? Hermana, despierta, la casa se incendia. ¿Qué? Vamos, corre, sal. ¿Pero cómo es que sucedió esto? Creo que fue mi culpa. Soñé que la casa se incendiaba y puedo hacer que los sueños se cumplan. ¿De acuerdo? Estoy lista.
Hermana, despierta, fue increíble. Había mariposas por todos lados, es bellísimo. ¿Podrías intentar que mamá esté con nosotros? Puedo intentarlo, pero recuerda que no siempre puedo controlar los sueños. De acuerdo, hagámoslo. ¿Mamá? Hermana, lo lograste, mamá está aquí. Espera, ¿qué es eso? Hermana, despierta. ¿Qué pasó? 911. Bueno, creo que un monstruo se comió a mi hermana. Elegir uno. Te ha tocado el don de la verdad. Creo que eso es bueno. Espero. Hola, mamá. ¿Hoy haremos noche de pelis con papá? Oh, lo siento, hija, pero hoy llegaré tarde de trabajar. Mentira, cenará con su amante. Claro, el trabajo es importante. Amor, no creerás lo que me enteré de mi madre y ya... Oye, amor, ¿podríamos hablar luego? Estoy ayudándole a mi papá. Mentira, está en su cuarto besándose con tu hermana. ¿Sabes qué? Saluda a mi hermana por mí. Y por cierto, terminamos. Amiga, ¿cómo siento lo de tu madre y tu novio? No puedo creer que me mientan de esa forma. Lo sé, amiga, pero ¿sabes qué podrías hacer? ¿Qué? Conocer nueva gente en Lit Match. Mira, ven. Lit Match es donde puedes platicar, cantar, bailar, conocer gente nueva. Así podrías olvidar al baboso de Jason. No lo sé, yo... Vamos, mira, él está guapo. Tiene lo suyo. Vamos, anda, dame tu teléfono. Enviar mensaje. Ay, ¿pero qué haces? Tu reto de hoy será invitar al chico que te gusta al baile de graduación. ¿Espera qué? ¡Santa cachucha! ¿Pablo? ¿Te gustaría ir al baile conmigo? ¿De verdad? Lo sabía, es una tontería, ¿verdad? Ya me voy. No, espera. Me encantaría. De acuerdo. ¿Y esto cómo se pone? Creo que esto... Bueno, estoy lista. ¿Dana? Wow, pero qué hermosa eres. ¿Bailamos? Eres patética. Ni siquiera sabes cantar. Dana, demuéstrales que se equivoca. No, no puedo. Se los dije. Vamos, en un micro. Tú puedes. Ahora. ¿Pero qué rayos? Y eso no es todo. Enseñarles lo que sigue. ¿Han visto a mi novio? Creo que está por allá. Dale, dóblate, hasta el piso, bájate. Cuando estés en el suelo, baby, arrodíllate. ¡Oh, por Dios! Pero si ese es mi hombre, así se hace. Mamá, ¿has visto dónde está mi chama? ¿Pero qué haces? ¡Oh, wow! ¿Y esos movimientos tan escondiditos? Tu color de hoy será rosa. Por favor, el cabello ya no. Recuerda que algunas partes de tu cuerpo cambiarán a ese color con algún don. Espera, ¿por qué dijiste partes? ¿Por qué en plural? Procesando. No, espera, tengo miedo. Cambio procesado. ¡Ay, demonios! ¿De verdad? ¿Cejas y boca? Creo que preferí el cabello. Hola, papá. ¿Listo para irnos? Futuro morirá por vejez. Ok, tengo que confesar que eso me tranquiliza. Así que puedo saber el futuro de las personas. Bien, veamos. Hey, Jess, ¿lista para el concierto? Por supuesto, amiga. Futuro morirá asesinada. Hey, amiga, ¿estás bien? Creo que necesito aire. Hermano, no sabrás lo que descubrí. Futuro ser arrestado por asesinar a tu mejor amiga. Tú lo harás. Debo irme. ¿Qué pasaría si...? Futuro, no hay futuro. ¿Eso qué significa? Lo siento, hermana. Hermano, ¿pero qué haces? ¡No! Se me olvidó mencionar que tu hermano también era tu asesino. Escaneo realizado. Autoestima 0%. ¿Pero cómo es eso posible? Hagamos unas modificaciones físicas. Ahora. Cargando. Autoestima 0%. De acuerdo. Veamos por qué llegó a este estado. Mami, mira. Me regalaron chocolates. Deja de comer tanto, niña. ¿No ves lo gorda que estás? ¡Ay, quítate 4 ojos! Amor, ¿te gusta mi nueva blusa? Creo que te verías mejor si tuvieras más... ya sabes. Tienes que ser perfecta para encajar. Pero yo no quiero eso. Tienes que hacer lo que los otros te digan. ¿Y por qué no solo me dejan ser feliz? No vales nada. ¡Basta! En ese caso, prefiero ya no sentir. Doctora, hay más pacientes en ese estado. ¿Qué hacemos?
¡Resetéalos! Ya no es posible, Están cerca, tranquila. Gira a la derecha y es lo que acordamos. La sospechosa lleva una chamarra negra de piel y trae el cabello suelto con flequillo. No se puede escapar, es más peligrosa de lo que se ve. Rodeen todas las salidas. ¡Espera! Ahí está, deténgase. Ah, disculpe, pensamos que era otra persona. Descuide. ¿Lo lograste? Objetivo logrado. El día de hoy puedes controlar a tu mejor amigo. ¡Genial! Digo, no, eso está muy mal. Hey, Dana, ¿qué te tocó? Controlar a mi vecino. ¿A ti? Ser controlado por mi alma gemela. Alma gemela. Bueno, espero que no sea una loca. Que tu mejor amigo arregle las cosas con su padre o se quede callado. No puedes escapar para siempre. Dana, esa maldita lo hizo. Me hizo hablar con mi padre. Wow, espera, no soy maldita. Digo, no es maldita, solo relájate. No estaba listo. Que tu mejor amigo vista formal o casual. ¿Qué harás, Dani? Bueno. Que tu mejor amigo bese a la chica o se retire. ¿Qué? Debo de cuidar su corazón, así que... Dani, ¿podemos hablar? De verdad me gustas. Ahorita vengo. Que tu mejor amigo acepte salir con la chica o no. ¿Qué insistente es? Por supuesto que... Dana, ¿pero qué haces? ¿Eres tú? Dani. ¿Mamá? Hay un chico sin playera en mi baño tomando mi pasta. Oh, lo siento. Soy el mejor amigo de tu hermano. Me dijo que podía tomarla. ¿Y te gusta lo que ves? Mucho. Me gusta no, quiero decir, no me gusta mucho. ¿Te perdiste o qué? Nos vemos. Adiós. Ay, pero qué sexy. El día de hoy podrás controlar a tu hermanastro. Pero yo no tengo hermanastro. Espera. Mamá, papá, ¿quién fue el infiel? Se te otorgará la siguiente pista. Tiene la misma edad que tú. ¿Pero cómo es que nunca me enteré? Que tu hermanastro se pinte el cabello o se rape. Así será más fácil reconocerlo. Que tu hermanastro vaya al partido de fútbol o se quede en casa. Así que le gusta el fútbol. Amiga, ¿pero dónde has estado? Tratando de averiguar quién es mi hermanastro. Espera, ¿cómo que hermanastro? Larga historia. Oh, mira, ahí hay un chico pintado del cabello. Hola. Oye, ¿cuántos años tienes? ¿Por qué, muñeca? ¿Te gusté? ¿Qué? ¡No! Tú te lo pierdes. Tarado. Que tu hermanastro visite a su novia o la termine. Un poco de diversión no hace daño. Amor, hola, pero qué sorpresa. Creo que deberíamos terminar. Espera, ¿eres tú? Escoger uno. Veamos desde qué dice ropa. El día de hoy tendrás el don de tener un outfit aleatorio para cada ocasión. ¡Oh, eso suena increíble! Hija, vámonos. Necesito que me acompañes a comprar la comida. Ya voy, mamá. Veamos. Quiero algo cómodo, color morado. ¡Ah! ¡Esto me encanta! Amiga, ¿ya viste quién viene ahí? El chico nuevo. Lástima que no traes algo más lindo. No dudes de mis habilidades. Veamos. Quiero algo sencillo pero lindo. Color verde y azul. ¿Ah? ¿Pero qué carajo? ¿Cómo hiciste eso? Bien, jóvenes, prepárense para su examen. Amiga, recuerda que hoy tenemos la fiesta. Demonios, es verdad. Maestra, ¿puedo ir al baño? De acuerdo, sorpréndeme. Quiero algo amarillo con negro y blanco. Pero esto es increíble. Tu don se acabará a la medianoche. En ese caso, aprovechémoslo. Llego a la disco vestido de Jordan y la baby se me pega con un rico splash. Conjunto en y una Air Force One. Es rapera como yo y le gusta bailar. Ella sabe si la beso lo que puede pasar. El panticito se le moja y eso no es normal. Después de la disco nos vamos a push. Calladito que ninguno se puede enterar. Como cuando la Siguiente. No, siguiente. ¿Hay alguien más? Falto yo. Bueno, estás dentro. Fobia encontrada, talasofobia. Todo comienza así. Vamos, hija, ven, no te pasará nada. No me gusta el mar, mamá. Me da miedo.
Vamos, Dana, no te puedes quedar ahí para siempre. Vamos a nadar. No, gracias. No me gusta el mar y prefiero leer. Si no lo intentas, nunca podrás superar tu fobia al mar. Tal vez lo intenté después, mucho después. De pequeña siempre me preguntaba qué tan profundo era el mar, y entre más lo pensaba, más me aterraba. Amiga, por favor, hazlo por mi cumpleaños, solo será un crucero. De acuerdo, iré. Estando en el barco, un chico muy tomado chocó por accidente conmigo. No logré mantener el equilibrio y caí al mar. Algo me golpeó en la cabeza y así es como quedé en medio de la nada. Hijo, ¿has visto dónde está mi vestido color rosa? Mamá, ¿puedo explicarlo? ¿Me vas a explicar? ¿Cómo es que se te ve mejor a ti que a mí? Dios santo, una vuelta. Oh, me encanta. Es todo tuyo. Amor, ¿has visto mi...? Estamos practicando. Uy, lo siento. ¿Lista? Desde el león que se hizo rey hasta la princesa que rompió la ley. Si me preguntas a mí, de ellos aprendí. Logró aprenderse la canción. Es maravillosa. Totalmente. Posible, incluso imposible. Las virtudes a veces están bajo la superficie. Querida, ahora eres la novia de mi exnovio. Le dijiste, bloquéala. Y ya me está buscando desde un perfil falso. Chequea esto. Yo lo conozco, te regala flores, te promete el mundo y te dedica 1000 canciones. Típico. Eso no cambia, chiquita, no te emociones. Mi batería dura más que sus relaciones. Tú preocupada por él preocupado por mí. Me escribe por el DM y me da likes en Instagram. Listen to what I say, créeme que por ley nunca he tenido un ex que no se arrepiente y me vuelva a buscar. Y si no tienes la clave de su celular, tranquila, yo te la paso, pendeja. Qué rico, amor. ¿Tú no vas a probar la comida? No me gusta este tipo de carne. ¿Por qué? ¿Qué tipo de carne es? No lo sabes, pero si ya la has probado antes. Pero, ¿de qué hablas? Tal vez esto te refresque la memoria. Digamos que es carne de Lía. Amor, perdón, no quise hacerlo, yo te amo. Tranquilo, pronto estarás con tu amada. De eso me encargo yo. Tu color de hoy será rubio. Espera, ¿rubio? ¿Estás demente? Recuerda que tu cabello cambiará a ese color, dándote el don de saber los peores miedos de las personas. Esto suena escalofriante. Pero aún así no quiero rubio, no quiero ser rubia. Procesando cambio. ¡Ni se te ocurra! Cambio procesado. No me agradas. Hola, mamá. Hija, ¿quieres desayunar? Su peor miedo es perder a sus hijos. Desayunemos, mamá. Hermana, ¿has visto mi libro? Su peor miedo es que descubran que es lesbiana. Hermana, sabes que no debes de tener miedo de mostrarte al mundo, ¿verdad? Porque eres totalmente perfecta. Hey, Jess, ¿cómo te fue con la tarea? La verdad no la hice, amiga. Estuve un tanto ocupada. ¿Me la pasas? Su peor miedo es que descubran su homicidio. Claro, toma. Hola, papá. Su peor miedo es que descubran su otra familia. Espera, ¿qué? ¿Cómo que otra familia? ¿Te pareces a mí? Sí, y tú a mí. Claro, ustedes son hermanas. ¿Hermanas? ¿Pero por qué mi mamá nunca me lo contó? Mi papá tampoco. Las hermanas no podían creer cómo sus padres le ocultaron ese secreto tantos años. Así que los confrontaron. ¿Papá? Sí, princesa. ¿Por qué me ocultaste que tenía una hermana? Hija, solo lo hice por tu bien. Prométeme que no te le vas a acercar. Pero es mi hermana. Hija, hazlo por tu bien. Está bien. Hija, ¿cómo te fue en la escuela? Mamá, ¿tengo una hermana? Ay, cariño, lamento haberte ocultado esto tantos años, pero no te le debes acercar. ¿Pero por qué no? Solo prométemelo, cariño. ¿No te le acercarás? Está bien. Psst, mi mamá no quiere que me junte contigo. Mi papá tampoco, pero no importa. Los humanos son muy graciosos. Oye, ¿qué haces? Si sigues observando a los humanos, te echarán del cielo. Por favor, no digas nada. De acuerdo, no diré nada, pero no lo vuelvas a hacer. Sí. Sé que prometí no volver a ver a los humanos, pero hay uno en específico que es muy dulce. Solo lo haré una vez más. Mamá, siéntate, yo bajaré toda la compra. Ay. Ten, abuelita, aquí te traje tus medicinas. Oh, él es el humano más dulce.
Ya lo vi mucho por hoy. Mañana volveré. Veamos cómo está hoy. ¿Por qué tiene el ojo morado? Luis, ¿vas a cenar? No quiero. ¿Qué le sucede? Él no es así. Jovencita, en esta área solo podemos estar los ángeles veladores. Lo siento. Te mandaremos a la tierra hasta que aprendas tu lección. Al menos no me pueden ver. ¿Quién eres tú? ¿Qué? Amiga, ¿has visto a mi novio? De repente solo lo perdí. Creo que es ese de ahí. Se llama Larry. La rica boa, la rica boa, la rica boa. No se mueve nada mal. Lo sé. Oye. ¿Quién eres tú? Yo soy... Que no se te ocurra decirle que eres un ángel que echaron del cielo por enamorarse de un humano. Soy un ángel que echaron del cielo por enamorarse de un humano. ¿Qué? Uf, qué torpe. Solo olvídalo. Pero, ¿por qué estás desnuda? ¿Desnuda? Cierra tus ojos. Ponte esto. Cariño, llegarás tarde a la escuela. Hey, chica rara. Sí. Ir a la escuela. No salgas de esta habitación. Está bien. Hay algo que no comprendo aún. Si me echaron del cielo, ¿por qué me enviaron a la casa de Luis? ¿Me lo habrán asignado como castigo? No creo. Él no se mete en problemas. Ya llegué. ¿Pero qué te pasó? Tranquila, eso no es nada. Aún es muy extraño que una chica que no conozco duerma en mi habitación, pero me caes bien. Ya debo irme a la escuela o llegaré tarde. Esta vez lo seguiré. Escoja uno de los siguientes colores. ¿Y si no quiero? Hágalo ahora. Bien. ¡Ay, qué genio! Procesando cabello. Espera, ¿dijiste cabello? ¿What? Cambio procesado. El color rosa tiene cierto don. Encuéntralo. ¿Mi cabello? Mamá, ¿me prestas tu rímel? Pero qué horrible se ve. ¡Ugh! Mamá, oye, te escuché, pero no dije nada, cariño. Amiga, ven por aquí. Pero qué lindo se ve. Quisiera lamerle la cara y besarla. Espera, ¿qué? Así que puedo leer los pensamientos de las mujeres. Prima, ¿vamos de compras? Solo si va su novio, voy. Está buenísimo. Y no irá mi novio. Tengo mi entrevista por Como Space. ¿Qué es eso, hermana? Es una página en donde puedes usarla para trabajar desde casa, agendando reuniones. También puedes pasar un rato con tus amigos, ya sea jugando o escuchando música. Puedes platicar y ver películas juntos y puedes escoger la sala que gustes o crearla tú misma. Mi tarea, Miss. Detesto a esta alumna. Pues usted no es tan buena maestra, ¿eh? Vecina, hola, ¿cómo está? Niña tonta. Si supiera que su padre espera un bebé mío. Pero, ¿qué rayos? Elegir uno. Veamos, quiero este. Tus ojos se cambiarán al color que has seleccionado con algún don. Suerte en encontrarlo. Espera, ¿no me ayudarás? Procesando cambio. ¿Ahora? ¡Ah! Cambio procesado. Cuando se vaya, tomaré su blusa nueva. No se dará cuenta. Ni se te ocurra tomarla. No te la prestaré. Pero si no dije nada. Sí, claro, no soy tonta. Yo diría loca. Adiós. Hola, amor, ¿cómo estás? Si supieras que me besé con tu hermana. Oye, eres un maldito infiel. Mejor sola que mal acompañada. Terminamos. Así que puedo escuchar los pensamientos de los demás. Hola, Jess, ¿qué estás haciendo? Uy, es tan anticuada que no creo que sepa qué es Como Space. Anticuada, ¿eh? Oye, ¿por qué no me dices qué es lo que haces? ¿Qué es eso de Como Space? Es una página en donde puedes reunirte con tus amigos, creando distintas salas y decorándolas a tu gusto. Pueden platicar, escuchar música o tomar el sol. Mamá, ¿has visto mi...? ¡Ay, esta odiosa niña! ¿Por qué la adopté? Espera, ¿qué? Y es tan tonta que no sabe que me besé a su novio. ¡Ah! ¡Oye! Así es que la quiero. Si la viera baila está sola, peligrosa como una pistola. Rompe la disco, todo el mundo menciona, pero esa mami conmigo es de hora. Tu accesorio de hoy será... anillo. ¿Y por qué de serpiente? Con este podrás saber lo que la gente critica de ti. Genial. Este será un día difícil. Hola, mamá. Qué rico huele. ¿Qué es? ¡Hija! Ven, siéntate. Ella piensa que no eres tan bonita como ella. Pero si es a quien más me parezco. ¿Qué dijiste, hija? Nada. Hermana, ¿crees que soy bonita? Claro, eres preciosa, hermana. Ella no critica nada de ti. Piensa que eres preciosa. Amiga, ahí estás. ¿Lista para irnos? Claro, vamos. Ella piensa que tienes un cabello horrible. Seguramente tendrás piojos. Oye, pero eso no es verdad. Hola, amor. ¿Lista para la película, amor? Él cree que eres demasiado flaca. Pues así es mi complexión. Señorita Dana, su examen. Gracias, maestra.
Ella piensa que eres demasiado bajita. Ahora van con mi altura. ¿Sabes qué? No quiero este anillo, te lo regalo. La gente siempre va a criticar todo el tiempo. Pero yo amo como soy y no dejaré que rompan eso. Tu accesorio de hoy será... aretes. De acuerdo, casi no uso, pero está bien. Cambio procesado. ¡Pero si son preciosos! Al usarlos tendrás el don de leer las mentes de los hombres. Esto se pone interesante. Hola, papá. ¿Podrías llevarme a la escuela? Oh, esta mocosa como molesta. Jamás quise ser padre. Oye, y yo no te pedí nacer. Amiga, ¿estás bien? No, tengo un don que debería de ser divertido y no lo es. Profesor, aquí tiene mi tarea. ¿Qué ropa interior usará? ¡Óigame, viejo cochino! ¿Y cómo está el mejor amigo más increíble del mundo? Si tan solo fuera mi novia, jamás quisiera perderla. Creo que tengo que irme. Hermano, mucha suerte en la universidad. Te extrañaré mucho, hermanito. Por cierto, eres el mejor hermano. Amor, ¿listo para el cine? Ay, no puedo olvidar el beso con su madre.